Ndikuyankha funso limene m'bale wina wafunsa lokhuzana zochitika ku Ziyoni kuti iye ali mchipembezochi. Atadwala akuti pali zingwe zopota zimene anampatsa kuti akhale nazo. Achikulira ku Ziyoni akuti anamsokeranso chimwinjiro chili m'nyumbamo. Kuphatikiza pamenepo akuti achikulira a Ziyoniwa anampasanso miyala imene akuti ntchito ya zitatuzi ndi chitetezo pa khomo la munthu wa Ziyoniyo. Sizokayikitsa kwenikweni kuchokera m'maziko a chipembedzo cha Ziyoni kumva zimenezi zikuchitika, chifukwa poyambayamba chipembedzo cha Ziyoni ndi chipembedzo chimene chatuluka ku zipembedzo ku Chikhristu, gawo la Katolika, gawo lina la Apositoli, kukapanga mpingo wa Ziyoni. Mpingowu chiyambi chenicheni udayamba mu 1896 ndipo udayambira ku Chicago, koma mchaka cha 1904 udasamukira ku South Africa, ndipo mzimu wa uneneri unabwera ndi kudzayamba kuyendesa nawo chipembezochi. Mzimu umenewu ankawutcha kuti aladula kuchokera ku Nigeria komanso mbali ina ya Ghana, nkuti kuli mzimu kale wa aladula. Mzimu wa aladula ukakhala pakati pa anthu opemphera umapanga act ngati Chikhristu chikuchitika pamalopo. Aladula akagwa pa gulu la anthu amalankhula za Chikhristu zokhazokha mkati mwa miyoyo ya anthu. Kukamwa kwa anthu kumatuluka mawu a Chikhristu. Pamene pali aladula, akakugwira aladula amabwera ngati ukudzozedwa ndi uneneri. Uneneri uja womagwa pansi, iweyo mneneriwe nkuyamba kulakatula zinthu zimene zazungulira pamenepo. Aladula, aladula ndi mzimu umene umalamula zinthu zochitika, koma pamalo pamene pakutchulidwa ngati za Yesu kotero kuti munthu kupanda kuonesesa utha kulephera kusiyanisa pakati pa mneneri wa Mulungu ndi mneneri aladula. Pamakhala povuta kwambiri kuti mukazigawe zinthu zimenezi, kuti mukadziwe kuti uyuyu naladula pansi pa Satana ndiyerekezi pa mzimu wa mbwebwe, ndi kuzindikira inuyo kuti uyuyu ni mzimu wa Mulungu akulankhula idi ni Mulungu. Pamakhala povuta kwambiri mpaka mukhale munthu amene mudakhalako pansi pa zipembedzo za mizimu ngati tidachitira ife, kotero kuti mukhoza kukwanisa kusiyanitsa pakati pa aladula ndi mzimu wa Mulungu. Tsono Ziyoni atakhazikika mmenemu mu South Africa mchaka cha 1904, mmene chinkayamba mu 1896 kuchoka ku Chicago, nkuti kamzimu kameneka kauneneri kakumayendabe pakati pawopa, koma kadali ndi discipline, kadaphatikiza pamodzi ndi kacha ya chizungu. Ndiye aladula ankalephera kutakataka kuti akagonjese chikhalidwe cha chizungu chimene sikwenikweni pakati pawo kukhala ndi mizimu ya aladula. Aladula amayenda pamodzi ndi khalidwe za wanthu, kotero kuti kuchipembezocho chikakhazikitsidwa malingananso ndi kacha yakumeneko aladula mmakhala ngati mwamuthirira. Koma kuopsa kwa aladula amabwera pamene pakuchitika zinthu za tchalichi m'dzina la kunenera. Aladula ndiye mwini wakenso wamalilime achinyengo pansi pa nthaka. Amalankhula ngati Mulungu pakati pa wanthu, amamveka lilime ngati Yesu pakati pa wanthu. Akagwa akulongosolerani kuti Mulungu akuti, komano amayenera kukhala ndi zizindikiro kuti mukadziwe kuti uwu ndi mzimu wa aladula. Akanena amakhala ndi zinthu zimene amatchula. Atha kukutchulirani chovala kuti chithandizire pa vuto lanuli.
atha kutchula chakudya kuti chithandizire pakuchira kwanuku. Iye akampeza munthu akudwala aladula amanena kuti munthu uyu akudwala malungo. Chidayambitsa malungo nchakuti kuti achire mufunika mumveke nsalu yofira muiphatikizeni white achira aladula. Amakhala pakati pa anthu amene akupanga za mulungu koma aladula amakhala akuchita ngati za mulungu zomwezo koma zili zachikunja. Ni wovuta kwambiri kuti mumudziwe adapusisa anyamata achipembedzo cha Ziyoni ndi akhala akuyenda naye aladulayi kwa zaka zambiri, mmene tamuonera kuti wasokoneza kwambiri aladula kufikira kuti palibe chikhazikiko chokwanira chakuti mungathe kumuzindikira mziyonisti pamene akuchita pamodzi ndi aladula. So mzimu ndi wachabe kwambiri umene mwauona lero kuti ukukuzunzani. Chidachitika nchani? Chipembedzo chimenechi chidayamba kukhala mpingo nkumapempherera anthu odwala komanso kunenera pang'ono ndi pang'ono. Komano kuti chifike pachimake penipeni nkuti mu 1920 chipembedzo chimenechi chinasamukira ku Zimbabwe. Ndiye chitafika ku Zimbabwe chidakapeza chikhalidwe cha anthu aku Zimbabwe chifukwa nkuti nthawi imeneyi Ziyoni akusamukira ku Zimbabwe adakakumananso naladula yemweyi akuchita pa chipembedzo cha Apositoli. Chifukwa aladula mkati mwake mumakhala uneneri umene udawaphonya Apositoli ku Zimbabwe, udaphonyanso wanthu a Ziyoni ku Zimbabwe. Adapita pansi Satana, anyamata oyimba bwino mchipembedzo, olongosola bwino zinthu za chipembedzo. Koma sopano pamene padayamba kumalowa mzimu wa uneneri, polowa mzimu wa uneneri pakati pa chipembedzo cha Apositoli ndi Chiziyoni, aladula adakapeza nawo malo mwa atsogoleri amene adali mafounder chama 1920 pomwepa pa Bulawayo pa Zimbabwe. Chitauka chinthu chimenechi pakati pa chipembedzo cha Ziyoni, sopano padaoneka kuti kukhulupirira Yesu yekha kwayamba kutha. Sopano padayamba kuti mapemphero amene mu 1896 ku Chicago mmene chinkayamba. Mzimu umene udayambisa chipembedzo chimenechi ku Chicago cha Ziyoni pakati pawo akakhulupirira Yesu ndi kukhulupirira zimene zinali zofunikira za Mulungu ngati maubatizo ndi zinthu zina zotero. Pakati pawopa padadzauka mzimu wongodalira kupemphera kokha, chifukwa ankanena kuti chipembedzo chimene chimauka cha Ziyoni ku Chicago kudali ngati kutuluka ku ukapolo. Ankatulutsa wanthu ku ukapolo wa chikhirisitu cha dziko lonse, kwapulumutsa wanthu ku chipembedzo cha Chikatolika, komanso kwapulumutsa wanthu ku Chipositoli. Apostoli awa ndekuti ndi apostolic faith ndi anthu ena mchipembedzo cha nthawi imeneyo kudali ngati kwatulutsa wanthu. Ndiye wanthu otuluka mzipembedzo zimenezi atayima pamodzi anapanga mpingo umene udayamba kutchedwa kuti Ziyoni. Ndiye popanga Ziyoni kuti tsopano chipembedzo chija chakhala pakati pawopa wanthu otuluka ku zipembedzo ngati Katolika, wanthu amene ankatuluka ku zipembedzo zina zowazungulira anthu amenewa kudapezeka kuti ankamwa mankhwala akafuna kuchira. Kotero kuti chiphunzitso chimenechi chitauka mu 1806 chidauka kuti kumwa mankhwala nkulakwa koma kupemphera kokha. Ndi anzathu apa mafaundala mu 1896 a Ziyoni samamwadi mankhwala, ankadalira kupemphera kokha. Koma sopano chitasamuka chipembedzochi kuzabwera ku South Africa mu 1904. Pokafika mu South Africa ndi pamene sopano mzimu uwaladula anakaupeza, chifukwa nkuti kulika chipembedzo kena komweko kamene kamaoneka ngati Ziyoni yemweyi koma kopanda maziko kwenikweni, chifukwa kankaphatikiza pamodzi ndi mizimu ya ziwanda popembeza. Ndiye pobwera anthu amene wakudzajoyina kuchoka ku South Africa ndi mamissionaries amene adachoka ku Chicago kupita ku South Africa, adakapeza kacha ikuchita pamenepa yachipembedzo koma kumachita pamodzi ndi the spirit of aladula.
Now azungu pofuna kunyengerera anthu akuda kuti chipembedzo chawo chichikule cha Ziyoni ndi analolera kuti ma South Africans pamodzi ndi milungu ya aladula achite limodzi mu Ziyoni, ndi anajoyina ndi milungu ya chaladula icha kuijoyinisa mu Ziyoni. Wochoka ku Chicago kuzachita ngati akuyamba mu dziko la South Africa amene anabwera ndi ma missionaries. Chipembedzo cha Ziyoni tsopano chidayamba kumvera uneneri pang'ono, koma kuti tsopano mzimu wa aneneri ukhazikike pakati pa chipembedzo cha Ziyoni umene ndiye udakafwamphukira ku Zimbabwe. Chipembedzochi chitapita ku Zimbabwe chinakapeza kuti aladula wayikakalenso maziko koma akuphatikiza ndi uneneri. Chifukwa chake ncha mapembedzedwe a Ziyoni wa ku Zimbabwe anali kuti anthu amene ayambisa Ziyoni ku Zimbabwe ndi mpatuko, apatuka kuchoka ku chipostole ndi ali kuyambisa chipembedzo chawo cha Ziyoni. Ndiso pano popeza mzimbabwe munali kale chipostole chomakhala ndi mneneri kumuyimika ngati mulungu olosera zakutsogolo, ndi aladula spirit yakundimayi idakachita take over utsogoleri uja nkuchosa uneneri woona wa mulungu nkukalowapo uneneri wa aladula umene mzimu umenewu ndi umene unayamba tsopano kumalamulira Ziyoni mu Zimbabwe ndi kumalamuliranso chipostole mu Zimbabwe momwemo. Onsewa ankaoneka ngati zipembedzo ndizosiyana, koma onsewa chifukwa amachitidwa lead ndi apostole wamkulu, ukunso amachitidwa lead ndi wamkulu wa chiziyoni. Apamenepa pamakhala ndi wamkulu wa Ziyoni dziko lonse amene adayamba kumayima ngati mneneri wonenera pakati pa wanthu. Aladula adayamba kupeza malo pakati pawo. Kuopsa kwambiri nkokuti mmene zimachitika zimenezi mu 1920 nkuti kagulu kena kochoka ku Ghana kamene kanali pansi pa milungu ya aladula kali ku Zimbabwe, kena kali ku South Africa. Kagulu kena kochoka ku Nigeria kamene kankapembeza aladula katalowa kale mu South Africa, mu Zimbabwe. Ndiye pamene patsopano chipembedzo cha Ziyoni chidayamba kumaphatikizika ndi mzimu wa aladula umene umakapanga act pakati pa zipembedzozi ngati kuti mulungu akulankhula pakati pawo kudzera mwa uneneri. Pang'ono ndi pang'ono milungu ya aladula idayamba kulamula makalazi oti wanthu adzivala pa nthawi yakupembeza mulungu. Ndiye ku Ziyoni kudadzapereka kuti red blue ndi amene adayamba kulamulira kenako white, ndipo chidayenda ndi milungu imene imatchedwa kuti God of Colors mchingerezi idayamba kupezeka pakati pa chipembedzo cha Ziyoni chija. Okha akumaziona kuti ife ndi otuluka ku ukapolo wa chipembedzo cha chikatolika, tatuluka ku chiprotestanti, tatuluka ku chikatholisizimu, tsopano tili patokha, ife ndi afulu, ife ndi Ziyoni. Nkhani ndiyo sausa kwambiri na mulungu tikakhumudwa ambiri tikakafika kwathu amene tidaganiza kuti zinthu zimene tidapanga chidali chipembedzo choona, koma kodi choona di nchiti pakati pa wanthu. So tamverani, pamene tikufika mu 1920 chipembedzo chija tsopano chayamba kukhazikika. Tsopano tikuona kuti chipembedzo ichi chimene chabwera kuzasilika manyumba kuchoka ku Ziyoni kuti chidziyamba chikhalidwe chimenechi chomapembeza zinthu chidayamba kutuluka tsopano pakati pawo. Pakati pawopa padadzabwera munthu amene adali ndi spirit of aladula otchedwa kuti Edgar Cayce. Edgar Cayce ndi amene adapomboneza Ziyoni komanso kuigawira pang'ono chipostole mzimu wa uneneri. Koma tsopano pamene pa Edgar uyuyu chimene adapangapo kwambiri chidali chani? Anabweresa mzimu opempherera madzi nkumachiza wanthu mdzina lakuti sitima mwa mankhwala. Ndi adayamba kumatenga zinthu zachilengedwe kumazipempherera ndi kumanena kuti zimenezo ziyimira m'malo mwa mankhwala. The spirit of aladula pansi pa Edgar anapitiriza
kulowesa chitopia chifukwa Edgar founder kwawo kwa chipembedzo cha Edgar kunali kuti ankapembeza chitopiyani. So chitopiyani chisawawa ndi mzimu wa chitopiyani ndi umene tsopano udadzayamba kufalikira pakati pa Ziyoni komanso chipostole kudzausa mzimu wa mitala pakati pa wanthu omatenga akazi 4 5 9 10 nkumanena kuti gulu mainini kanzimu kaunini kanabwera ndi Edgar, koma the founder weniweni wa chimenechi ndi chinzimu chomwechi cha aladula chimene chidayamba kumakalamula pakati wanena mzimu mwana uyu atengana ndi uyu ndiye kudali kukwatiritsa tiwana ting'ono tabanja limodzi kukhala ta mamuna mmodzi atsogoleri adzanawo ndiye chidayenda choncho chiposito. Soto pamene patu mundimvese nunena za Ziyoni koma muona kuti numatchulaso chipositole chifukwa zonsezi zitafika mu Zimbabwe kuchoka ku South Africa. Ku South Africa ako zinachita kubwera kuchokera ku Chicago mu 1896 kudzalowa mu South Africa mu 1904 1920 anyamatamba kuonekera ndiye chidayamba kukula chipembezochi. Now mmene akudandaulira mkulu uyu ku Malawi kuno kuti apezana ndi munthu wa chiziyoni wamukhazi wampatsa mwala kuti ndi wosilikira manyumba, chidayambika zimenezi nchakuti pakati pa chipembezo cha Ziyoni Edgar Kirese ndi amene anabweresa zinthu zoyipa. Kayese anali mtopiyani ndiye mtopiyani amatolera chipembezo chilichonse chikhalidwe chilichonse kuchipanga kukhala mbali imodzi ya chalichi. Ndi amene adautsa mzimu wopempherera madzi Edgar Kirese. Nkhani imeneyi ndiyosausa kwambiri, nkhani koma yosausa. Kirese ndi amene anabwera kuti mudzipempherera mchenga. Kirese ndi amene adayamba kuti mudzikatenga zovala kanzimu kamene kadadzafala mpaka ku mapentekosto kwa wanthu ambiri maapostolo ndi wena adafika pakuti mabanja akayambana amanena kuti mukatenge malaya mbwere nawo kukagona kwa aneneri. Kuchokera kwa Kirese, mkazi wa Edgar Kirese anali Lucia Kireye. Ndiye Lucia Kireye ndi amene sadadzusa mzimu wa aneneri wachikazi ku dziko lapansi. Zaka zaposachedwapo mpa koma mmene amazuka aneneri achikaziwa pakati pa mipingo ya ku dziko lonse lapansi pamene palinso ndi kuti chafala chachoka ku Ziyoni chagwira ukapolo chipostole chakagwira ukapolo Ziyoni sopano chayamba kukagwira ukapolo tizipembezo tina totuluka mu zipembezo zimene zichifukwa zipembezo ndikuzitchulazi ndi zipembezo zikuluzikulu ku dziko lapansi zimene mzimu wa aladula unazizunza mpaka mapente tidayamba kuzunzika nawo mzimu wa aladulawo umene tsopano unayamba kumabwera kusafotokozera pakati pa chipembezo kuti mzimu wa Mulungu akuti nkumanena kuti inu ndi inu musakwatirane Mulungu akuti koma amene akakwatiwane ndi auje. Sono aneneri achikazi adayamba kutuluka ku dziko lapansi mothandizidwa ndi kuyenda moyaka ngati thengo lowuma pakati pa moto kuyaka mwachangu ndiye ku dziko lapansi za uneneri zidayamba kufala zimene zinabwera ndi kuphika madzi kapena kupempherera madzi kapena kupempherera zinthu zosiyanasiyana kuti zimenezo zisanduke m'malo mwa mankhwala. Nkwaletsa wanthu kuti asamwe panado koma kutenga botolo la madzi kulipempherera ndi kumpatsa kuti imwe uchira. Sizikuyamba pano, zidayamba kanthawi. So ngati kukhomo kwakoko m'bale kukupezeka kuti kuli miyala, m'bale yakudandaula kuti munthu wa chiziyoni wampatsa mwala ndi akudabwa akuti miyalayo akumayiona ili m'nyumba mwake kotero kuti miyala imene yakuti ikuyimira kusilika khomo. So zikafika poyamba usilika manyumba zimene zisopano ndi kuti zachoka ku chipembezo cha Mulungu zapita ku chipembezo cha Satana. Zikafika poti tidzimanga zingwe kuti munthu achire tidzitenga zinthu zina zake zochita usandutsa kuti zimenezo zikayimire m'malo mwa Mulungu zachoka ku chipembezo cha Mulungu. Ifo timadziwa kuti ngati ukukhulupirira Mulungu ndiye ukupemphera ndi pemphero lokha lisapite ndi mchere lisapite ndi madzi
pemphero lilisapita mchinthu lipite lokha koma zikayamba usakanikirana ndizo ndizi nthawi zambiri silikhala vumbulutso lochoka kwa mulungu zimakhala kuti zikuchoka ku anadula. So ichi ndimati kuyankhe mwachidule inchitopiyani mulija chimwene tulukani Ziyoni idabalalika anayibalalitsa ndi aladula amene anabweretsa mzimu wa uneneri anavuta aladula mzimbabwe vana va zaka 9 amatomeredwa. Aladula niye mwini wa chitomero amene amabwera kudzatenga kakang'ono kosakula pa khomo nkuphatikiza wonse mpaka 5 khala ana akazi amamuna mmodzi. Chidavuta choncho chipostole ku Zimbabwe komanso chiziyoni pakati pa dziko lapansi mpamene pankayamba kupezeka zamadzi minjenga ndi zina zotero zopempherera koma pogwiritsa ntchito zinthu kudzayenda pakatipo kuchoka kwa aladula ndi kumene tidayamba kupeza asing'anga amizimu. Asing'anga amizimu mmene adayenda vayenda asing'anga amizimu ku dziko lapansi mbendera za makalazi osiyanasiyana mmene wasamuka the spirit of aladula kumamidzi kwa asing'anga amizimu ndi pamene pakuuka maprofeti ku dziko lapansi anadula yemwe uja. Tikumane mawa bwa.